Hola, soy Diana. Soy estudiante ecuatoriana en Alicante y al principio me costó adaptarme a mi nueva ciudad. Los sonidos en los que me enfocaba eran los incorrectos, ¿sabes? Cruzar avenidas, tomar trenes, buses, estar lejos de mi familia. Todo era difícil. Pero hubo algo que cambió mi perspectiva. Escuchar a la nueva ciudad. Escuchar a Alicante. Te enseño. Alicante me encanta, primero por el clima. Me gusta Alicante porque he nacido aquí, es mi ciudad de toda la vida. Me suena a vacaciones, a playa, a felicidad. El viento golpeando las olas. La paella, la playa y el Hércules. Que no puedo evitar pensar en Alicante y una comida bien sazonada. Yo soy de Argelia, de Argel. Soy de Colombia. De Córdoba, capital argentina. De Alicante. Y para mí, Alicante suena a energía pura y nuevos comienzos. ¿Y para ti, cómo suena tu ciudad?